Forant na zima. Otóż mamy już wnet zasiad te najlepszejsze miesiące ku dymu, co by się narychtować do porządku forant na zima. Tak po prawdzie to te wszystkie młode wydane grziniole pędalują do tych roztomajtych marketów, ka idzie noś wszystko i to bez utopy i storania. Ino i że żadno tako ima już nie boczy, jakie to maszkety poradzili nasze umy starzyki sprawić. A wiele razy mnie takie smacysko chyci, kiedy się wspomna starcynne zaprawianie i żeby ich musiał się wnet laclik zaknutlować pod karkiem, co by się nie uślimtał. Teraz razinku we lipcu można sprawić najlepszejsze ogórki we krauzach na zima. Te, które idą do Buncloka na małosolne, to już rychtował od czerwienia. Chociaż na torgu byli jeszcze one wtedy fest wewercie. Starka brali na ogórki młode, niezasroge, fest zielone, blank świre i co by nie byli obklupane, podropane, albo dryny prózdne. Takie ogórki trzeba było stram powrażować do krauzów, litroków, a z nimi dokupy koper, krzon pokrony welajska, ziorka hadrychu, knoblau, listka wiśni, ochanków, albo dąbiu. Do wszystkiego wlać woda przeważono ze solą i z dziebkiem cukru, ale zimną. Chlapnąć, zawrzeć deklem na gominie i sztram fedry. Tak dzień, dwa potrzymać we ciepłym, a że się weki od samości zawrzą, a nie skorzy zakluli do piwnicy, co by byli we ćmoku, ale nie zamarzli. Trzajno dać pozór, co by soli było za tela i nie za knap. Starka zawdy sami suli do garca ta sól, co by żaden się nie kapnął wiela tego. Joch, ale kejsik wybadał i że na 1 liter wody to była jedna kupowato łyżka i jeszcze z dziebką. No ale kiebych tak sam chciał naszrajbować wszystkie umine Szwecyje, to by we cołki w naszym cajtungu nie stykło na istoplacu, a ku temu te, co nie poradzą po naszemu, po śląsku wodać, zołwizą nie jest pokopią, łoczym ją sam godu. Zaś i te, co nasza gotka mają radzi, to i umine maszkyty poradzą narychtować genau same, prawda? Latoś to już i cześnie, wiśnie szło zaprawić, i podzimki, i ochanki, albo świętojunki. Śmierć zaś, ani się człowiek nie spodzieje, kiedy będą mi kobylonki najlepszejsze do kołocza ucherki. A ja już naszą i lisówki, które są najlepsze zaprawione we winie. Chociaż muszę powiedzieć, że latoś ich jeszcze nie było tyle wielałuńskiego i załuńskiego roku. Co było stać ino przy grzybach, muszę rzeknąć, że blank dobre, nie ino do gorzoły, są zaprawione we łocce zieloniotki i rydze. Bo sprawa jak ci kiedyś wyradił piekary z jednym doktorem, który się pieronem rozumiał na grzybach i miał je rod, ale do uskozać, co by dawać pozór na nie, bo można krum laksyry siej do imuntu idzie łotru. No ale kiedy już dojdzie się te rydze, to najlepszejsze na zima będą tak sprawione. Świeże młode grzybołki ze powyżynanymi sztynglami wciepnąć trzeba do wrzawej wody i ważyć, podbić się, nie pokorzą białe szuminy. Wartko je na papier przeciepnąć, albo futer bachowo lapa i doczkać, aże będą blank suche. Nie skorzy trzeba je usztaplować posute solą do Buncloka, przyklapnąć deklem i jakąś werbą. Do jodła idzie je nie skorzy zaprawić łoctym i cwiblem. No, łot sprawił Eugen z Pnioków.